Чэйиҥ эрэ. Кандидаттарбытыбын ытыспыт тыаһынан сыанаҕа ыҥыртыаҕыҥ. Маҥнайгы нүөмэрдээх Сайдыы партия кандидаттар онус А класс үөрэнээччилэрэ Алексеева Алена, Гоголева Айлина. Иккис нүөмэрдээх Алгыс партия кандидаттар онус В класс үөрэнээччитэ Григорьев Юрий, онус Д класс үөрэнээччитэ Алексеева Анастасия. Үһүс нүөмэрдээх Сомоҕо партия кандидаттар онус Б класс үөрэнээччилэрэ Сивцев Арылхан, Баишев Уруйдан. Төрдүс нүөмэрдээх Сарыал партия кандидаттар онус Д класс үөрэнээччитэ Иванова Алиса, онус Г класс үөрэнээччитэ Федорова Лилия. Күндү үөрэнээччилэрбитин быйылгы президент быыбарыгар улахан хардыыны оҥорон, чахчы да күүстээх санааны ылынан, кандидатка турбуттарынан аҕардалиэххэйиҥ! Кандидаттарбытын бүгүн инники туох сыаллаахтарын-соруктаахтарын, ылыммыт былааннарын, туох программалаахтарын, инники үлэлэрин туһунан билсиһиннэриэхтэрэ. Кандидаттарбытын сыаналыыр, дьүүллүүр сүбэни кытары билсиһиннэрэбит. Чиряев Анатолий Николаевич, иитэр үлэҕэ директор солбуйааччы, председатель. Макарова Анна Константиновна, үөрэх хаачыстыбытыгар директоры солбуйааччы. Ефремова Сардана Николаевна. Макаров Александр Артурович, педагог, организатор. Барахов Данил, гимназия президенэ, 11 Б класс үөрэнээччитэ. Чэйиҥ эрэ, кандидаттарбытыгар бүгүҥҥү эппиэттээх күннэригэр ытыс тыаһынан ситиһиилэри баҕаран туран олороллоругар көрдөһүөҕүҥ. Биһиги гимназия инникитибит диэн ааттаах кандидаттар программаларын көмүскүүр түһүөхтэрин саҕалыырбытын көҥүллээн. Маҥнайгы тылы биэрэбит маҥнайгы номердаах сайдыы партияҕа кандидаттар онус А класс үөрэнээччилэрэ Алексеева Алена, Гоголева Айлина. Иһиллэр да? Аха. А, үтө күннэн убастыбалаах дьүһүлүүр сүбэ, онна гимназистар. Мин Алексеева Алена, Алена диэммин, онна на пост президента турабын. А, бастыҥынан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын биһигитини барыбытын. А, тох Маннык улахан мероприятие очно буолбутун хаачый. Маннык буолбатаҕын ыраатта. Ол иһиттэн оҕолор баһаалыста бары Күүскүтүн иһин бартын хайаан короче. Ынырык астык мероприятие. Үтө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ гимназистар уонна учууталлар. Мин аатым Гоголева Айлина, онно саа кылааһын үөрэнээччитэбин. Барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Аха. Биһи программабытын 2 тыһыынча сүрбэ 1 2 тыһыынча сүрбэкки сыллааҕыны иһитинэргэ кэпсээн билигин эһиэхэ кэпсиэхпит. Бассыгынан туран, саха тылын популяризациялааһын уонна айыы сайыннарыы айан онньуу уонна ой онньуута наада буолуохтаах. Биһи буллаҕына оннук маннык онньуолары ыытыахпыт интеллектуальныйдары игин ону кыайдахпытына саха тылыгар короче бу программабыт барыта саха тылыгар аһаллар саха тылыгар. Ону кыайбыт дьоннор нар очки, очки ылаллар. Вот бальная система диэн бар биһиэхэ. Киһи барыта күрэхтэһиигэ уонна кыайыыга тардыллар. Ону бальная система бар буоллаҕына, биһи санаабытыгар гимназистар өссө төгүл үчүгэйдик үөрэниэхтэрэ, дисциплиналарын туттуохтара диэн саныыбыт. Ол бальный система буоллаҕына туох биир кылааһы хайыан хэп уонна биир үөрэнээччини хайыан хэп. Маннык туох туруоҕа туох диэххэ Доска почета курдук, но онно хас оҕо аайы, хас класс аайы туох. бальный система хайыыр. Ол бальный система киһи ханнык эрэ мероприятие кыттыбыт буоллаҕына олимпиада, там киберспорт, спорт иҥин мероприятиелары кыайдахтарына, кытыннахтарына, призер буоллахтарына призтары ылаллар. Ол кыайбыт класстар, уонна кыайбыт оҕолор. Үһүнэн, үсүһүнэн биһиэхэ бизнес онньуу буолар. Бизнес-игра. Сосновый бор диэн лааҕырга сылдьыбыккытта Дьуккут буо. Ол манна буолан тох бизнес бизнес онньуу диэн бар. Биир күн болар, ол биир күҥҥэ биһи Егынгай испитигэр туох буолар, биир валюта киирэр. Оны хас оҕо айы бээтэн бээтин туох айы туох диэххэ бизнеһин арыйар аха. Ону үлэлиир ханнара суутка үлэлиэн сөп, ханнара ЗАГСка үлэлиэн сөп. Ону киниэхэ ол валюта хаччынан биэрэллэр. Кини ол хаччытын мунньар, онно кэннитигэр ол күн биир күн кэннигэр туох буолар аукцион аха аукцион буолар крутой төрдүс туохпут саамай главный быт туох күрэхтэһии уонна куоталааһын. Бастан туран биһиги былааммытыгар спортивнай уонна киберспортивнай күрэхтэр киирэллэр. Биһиги оскуолабытыгар икки саал баар спортивныйга. Онтон киберспортивныйга эмиэ элбэх икки кабинет баар ПК-лаах. Ол иһин биһиги маннык туохпутун ыппакка хаалыахпытын баҕарбаппыт. Маннык үчүгэй возможностьтаахпыт киберспортугу ыытарбытын. Ону бары баҕалар буолуо дии и киберспорт и просто спорт аха бэсиһинэн биһиэхэ бэсиһинэн биһиэхэ үҥкүү уонна творческай тохтора киирэллэр конкурстар ол уже например конкурс рисунков иҥин диэн баар буолааччыбытта Өйдөөн көрбүтүн курдук, көрбүккүтүн курдук биһи туохпут презентациябыт нуччалыы, кэпсирбит сахалыы. Ол иһиттэн баҕар туох эрэ өйдөмөт оҕолор баалар ону маны көрөрүн. Алтыһынан биһиэхэ туох буолар? Самый эмиэ туохпут. Короче, ой. Онус А класспытыгар туох баар? Наставничество, көмөлөһүү. Ону биһи оскуола иһигэр чисто барыта орунна хайыахпытын баҕарабыт. Биир оҕоҕо биир өссө биир пара кэлэр. Иччэ пара буолар, ол оҕолор атын класстартан буолуохтарын сөп. Бу көрөн турдахпытына, например, бу биһи историк-юридический бытыгар оннук уже бар, оннук уже кириллибитэ. Биһи бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, өйдөөбөттөргө өйдүүллэр көмөлөһөллөр, ону оннук далее. Онно биһи былаана туох? Бу технический класстар гуманитарныйга көмөлөһөхтөрүн сөп. Или 11 класстар или 10 класстар тохсустарга ОГЭларын туттарыларыгар эмиэ наада дьаһаныбыт биһи. Аха. Үөрэнээччилэргэ анаан биһи эмиэ хас даҕаны пункт оҥорбуппут. Бастакыннан үлэ киинин олоххо киллэрии коворкинг центр. Оскуолаҕа үлэ киинэ диэн биир сир баар буолар, онно оҕолор үөрэниэхтэрин сөп, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтиэхтэрин сөп, үлэлииллэригэр табыгастаах сир диэн ааттыыбыт. Ону ону ааҕан мини-мероприятиелар, кыра мероприятиелар тэрээһиннэрэ. Бэйэбит туспа хостоннохпутуна, кыра мероприятиелары оҥорор кыахтанарбыт. Онно игра на гитаре, остуол оонньуулара, ТЭД, дебаттар, тренингнэри ыытыахха сөп буолар. Төрдүһүнэн анонимнай анонимнай хоруопка. Онно анонимнай суруктары ыытыахха сөп. Оҕолор баҕа санааларын, тугу оҥоруохтарын баҕаралларын, идеяларын ол хоруопкаҕа анонимная дуу, бэйэлэрин ааттарын дуу суруйаннар киллэриэхтэрин сөп. Ону хас биирдии учуутал, администрация көрөн ааҕар, биһи эмиэ көмөлөһөбүт. Оҕолор биллэрин гына, что биһи гимназиябыт кинилэргэ көмөлөһүөхтэрин сөп, кинилэри истиэхтэрин сөп. Хас биир хас биирдии оҕо кини тылын барын истэбит. Оскуола үгэһин тэрийии. Бу пууҥҥа станциялары, дни самовыражения, ааттаах нэдиэлэри иҥкиллэриэхпитин сөп. Бу биһи партиябыт сөп. Шефство диэни киллэрбэтибит. Буолуох иһин биһиэхэ уже бар шефство. Бу мин Алексеева Алена тохсус класстан уже тох центральный район диэн шефствобут бар. Онно сэттис оскуола киирэр, Саха гимназия, Саха корейская, бэһис оскуола. Ол оскуолалар биһи билигин уже бэйэбит мероприятиены ыытан эрэбит. Уже ыыппыппыт, билэр, билэр оҕолор билэллэр бу дебат игин буолбута. Ол иһиттэн биһиэхэ куосатаххытына, биһиэхэ уже шефство диэн баар буолар. Истибиккитин иһин улахан махтал. Аны убаастабылаах дьүллүр сүбэ, учууталлар, партия чилиэннэрэ маҥнайгы нүөмэрдээх сытыы партияҕа ыйытыыларгытын күүтэбит. Туох баар ыйытыыгытын барытын күүтэбит. Үтүө күннэн социальный педагогпун Ильяна Ильинична диэммин. Мин маны вопростаахпын. Ити наһаа элбэх приз туруорбуккут дии. Туох эрэ конкурс, мероприятие, приз, приз диэбиккит. Бастан туран ону хантан финансирование хаччы өттүн хааччыйаҕытый? Иккиһинэн была туора потребительскай сыһыан инньэ үөскүө суоҕа да наар туора призтардаах буоллаҕына. Биһи эппиэттиэхпит сөп. Биһи программабыт вообще уопсайынан барыта команднай үлэ. Оҕо уже личностнай качествобут мин санаабар элбэх оҕо уже бэйэтигэр баар. Ону биһи индивидуалист буотахпыт, биһи туох команднай үлэни тутуһуабыт. Ону биһиэхэ үрдэл диэн баар, совет старшеклассников диэн баар. Уонна биһи туох Министерство образования, культуры и науки кинилэри кытта хайыыбыт эмиэ сибээстэһэбит. Булуох иһин биһи программабыт ынырык насыщеннай, онно эмиэ көмө, көмө наада. А так ИГНГаттан, оскуолабыттан эмиэ, конечно, кэтэһэбит. Но өссө биирдэ этиэм, биһи программабыт барыта командный үлэ туһугар буолар. Вы сказали, что Тохтебикет в условиях этот, наставничества. Это хорошо, конечно, но как в условиях ковида это устроить? Биһи бу манна олорор оҕолорбут бары биир смена үөрэнэбит. Хим бир столовкаҕа столовыйга көрсөбүт, коридордарга эмиэ көрсөбүт. Ону биһи улахан элбэх-элбэх буолан мунньусуоппут дии. Даже эти коворкинг центрбытар эмиэ ограничениялар баар буолар. Ону икки эрэ киһи көрсөрүгэр көҥүл бар диибит. Икки ол премьерга, например, тохсус А онно онус А оҕолору хайаабыттарар тохтотуга хоох болуйуута. Здравствуйте, күннен оҕолор. Александр Артурович Семин, педагог-организатор. Миэхэ маннык вопрос үөскээтэ. Бу былааҥҥытыгар үлэни личный курдук барыта конкурс, приз. Онтон оҕо бэйэ-бэйэтин кытта дьулуһара, бэйэ-бэйэтин кытта күүстээх командная работа всей школы диэн оскуола барыта команда үлэтэ баар буоларын курдук эһи тутуу киллэрэ дии. Холобура команданан эрэ буолбакка, бу ону бу оҕолор ханнык эрэ команда, бу оҕолор ханнык эрэ команда диэн буолбакка, оскуола барыта биир күүстээх үлэтэ биир күүстээх үлэни тугу оҥоруо этигитий диэн ыйытык баар. Өссө биирдэ төгүллээн этэбит. Биһиэхэ коворкинг центр диэн баар буолар. Онно күрэхтэһиилэр творческай, спортивнай, киберспортивнай, онтон хас класс аайы уже бэһис ыйын класстан саҕалаан делегация, онтон оҕолор хайыыллар, баҕалаах оҕолор кытталлар. Уже сборная ЕГНГ диэн буолар. Онтон өссө туох диэххэ эбий. Коворкинг центр мен оннук же. TED диэн выступлениялар хэп. Дьоннор мен тураллар на туох эрэ опыттарын кэпсииллэр. Ол оннук туох ынырыктык сайдыылаах. Онно биһи оскуолатын эмиэ үчүгэй баайдык хайа этэ. Ол онно эмиэ элбэх киһи кыттар. Көрөр. Тренингнэр иҥин буолар, мастер-классы. Ол же бизнес-играбыт, например, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэллэрин гына онно туох онтон более сплоченный буоларбытын туһугар. Спортивное уонна киберспортивное мероприятиелар эмиэ. Үтүө күнүнэн мин маннык ыйытыылаахпын да. Ата эһиги бу элбэх паайаттан уһуруйбуккут сөп. Манна буллаанда мин көрдөхпүнэ барыта биирдиилээн мероприятиелар, биирдии туохтар диэби курдук да. А в общем эһиги икки сыл устата эһиги гимназияҕытын хайдаххынан көрөҕүт? Туга уларый? Эһиги именно кэллэххитинэ гимназия туга уларыйарый, туга хаҥардылларый? Бастатан туран мероприятиелар эти иһиэттигит. Мероприятиебыт элбэх. Онно биһиэхэ шефствие диэн баар. Традициялар игин баалар биһиэхэ инне көрбүккүт буо. Традиции, шефствие ити барыта оскуола олоҕун ынырыктык хайыр, тупсар, тупсар онно хайыр. Интэриэһинэн көрөр оҕолорго уже средний звеноттан, орто звеноттан кыра оҕолорго эмиэ оннук баар буолар. Тох Биһи бу мероприятиябыт киллэрэн, шефствиябыт уже баар. Ону хайатахпытына уже биһи ягынгабытын үчүгэй өттүгэр ыытарбыт билинэр. Это именно гимназияны хайдах гынан көрөҕүт? Инник диэн баар игин диэтин, но иһи гимназияны хайдах көрөҕүтүй? Икки сыл устата иһиги гимназияны туга уларыйан, туга тупсан, иһи кэллэххитинэ бу үчүгэй гимназия кэлэр. Бу биһи кэлэрбит программабытыгар Программабытыгар киллэрбит пунктарбыт традиция буолларын баҕарабыт. Коворкинг центрга игин икки сылынан гимназияны бүтэрэн баран кэлэрбитигэр оҕолор мунньусталларын, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэрин көрүөхпүтүн баҕарабыт. Үрдэл партиялар, Совет старшеклассников үлэлэрэ өссө өссө сплоченный буолбут буоларын курдугун баҕарабыт. Эти биһи мероприятиялар баалар дии. Ол онно барыта үрдэл Совет старшеклассников үлэтэ наада. Ону биһи кэллэхпитинэ, ол Совет старшеклассников уонна үрдэли өссө үчүгэй өссө үлэһит оҕоруохпутун баҕарабыт. Элбэх өссө атын оҕолору игин Үтүө күнүнэн Алена Ильина махтал выступлениеҕытыгар. Мин биир ыйытыылаахпын. Манна программаҕытыгар хурурлан сылдьар реализация коворкинг-центра диэбиккит. В наших планах сделать уютное и удобное место для взаимодействия учеников. Ханна оннук миэстэни көрөҕүтүй? Пожалуйста, диэххэ. Үһүс тээскэ свободный кабинет баар, онон биһи ыйан ыраат түгэр бизнес оҥоруохпутун баҕарарбытыгар аны свободный кабинет баар этэ. Оннор ол кабинет кладовой курдук турар. Парталар ону хомуйдаххына үчүгэй сир буолуо этэ. Бизнес-инкубатор урут онно биир кыыс маникюрный салоннаах этэ. Сөп, махтал. Ким эрэ ыйытыылаах тус алтан өссө? Туох диэбиккит традиции в ЕГНГ принести. Традиции мээнэ оҥоһуллубаттар бытта туох туһунан в честь чего традиция буоларый? Бу биһи оҥорбут пууннарбыт оҕолорго духларга киирдэхтэринэ, оччоҕуна аныгыскы сылга ол кэнниттэн сылга иин оҥоруохтарын баҕарар буолуохтара. Онон оннук саҕалаан традиция буолуон сөп. Биһи партиябыт кыайыны ыллаҕына. Сөп, онно өссө ыйытыы уох быһылахта залтан. Ыйытын баалыста чэ. Туох бизнес игра диэҥҥэ туох приз баар буолуо диэбиккит Ол ону хаччыны ийэн хантан ыларгытын ыйытаары гыммытым. Инник вопроһу уже марын биэрбиттэрэ. Биһи эппиэттэхпит өссө биирдэ. Бизнес играбытыгар өссө биирдэ этибит үрдэл Совет старшеклассников онно биһитини поддержкалыыр министерстволар баалар. Онно бэйэбит ЕГНГ эмиэ. Биһи оннук элбэх мероприятие ыытар буолуут бу үөрэнэр сылларга. Онно булаана биһиэхэ вот Совет старшеклассников үрдэл министерстволар көмөлөһүөхтэрэ. Өссө бір ыйытыы бар. Киберспортка туох конкурс оҥоруохпут диэбиккит Ону мин билэрбинэн, бары билэллэринэн, эти үс сүүс үһүскэ Петр Петрович кабинетыгар компьютердартан үөрэнэргэ аналлаахтар. Онно онно оонньуубут диэбиккит Аха, бу сылларга онно уже оонньуулар буола турбуттара. Турнир сүрбэһис сылга буолбута, уон тохсус сылга буолбута. Билигин тоҕо буолуохтааҕый? Билигин эмиэ буолуохтаах. Ото аһаары туох по техническим игин проблемам онно туох арай хотуруохтарын иин хэп эбэтэр вообще арай көрдөххө дьиҥнээх киберспортсменнар үчүгэй оборудованиелаахтар дии онно дьиҥнээх спорт курдук буолар кинилэргэ киберспорт Отто бу билиэн оҕолор онно оонньуур булахтарына конкурс курдук мээнэ оонньооһун курдук буолан хаалыа. Киберспортсменнар диэн биһиэхэ маннык туох. Дьиҥнээх спортсменнар билигин пока буола иликтэр, баҕар буолуохтара. Бу оҕолорбут улахан аҥаара уолаттар нар баҕараллара киберспорт оонньууларын. Ону биһиги ытыахпытын сөп. Биһиэхэ икки, сыалай икки класс бар компьютердаах. Онно арай биһи атан оонньуу ыыппаппыт онно. Ыытааччыбыт ти. Компьютердара хай еще бодахтар. Атын асыка хайдах оонньоокурый? А то мээнэ оонньооһун курдук буолар бу уже. Киберспорт ботах. Ото мэньээх тонньооту баран слес баҕарар буолуохтарына. А то үөрэнэ кэлэллэр бу хим манна школаҕа. Нет? Киберспортин иһи өйдөмөн баһаалыста тоох эрэ улахан республиканскай, городской игин буотах. Бэбэ класстар бэбэлэрин кытта хайыахтарын сөп бутта. Параллельдар игин. Эһи программаҕытыгар шефство баар этэ, киберспорт эбиэхпит диэбиккит. Итак, ЕГНГ-ҕа буолбут буоллаҕына, саҥа курдук ааҕыллыбат буолаа диэ. Билигин шефство баар да, билигин пока... А то иһи бэҕэ да биккити шефство уже буолбута баар этэ киберспорт конкурстара эмиэ буола сылдьыбыттара. Уон тохсус сылга, сүүрбэһис сылларга саҥаннан тоҕо ааҕыллалларый? Саҕаннан аҕалалар. Буох иһин бу сүрбэ биир сылга хоох, билигин суох. Билигин атак шефствобут уже бар, уже биһи центральный район диэн арахсыбыппыт. Онно хэтте оскуола киирэр. Киберспорт наар баар, онно баар буолуохтаах. Бу биһи сүрбэ биирис үйэҕэ олоробут. Оннук наар наада. Ону бу биһи мероприятиеларбыт тоох саҕа диэн буотахтар, биһи мероприятиеларбыт уже традиция буолан эрэллэр. Традиция буолуохтаахтар. Наар баар мероприятиелар. Просто бу бу сайыннарыбыт. Онно бу сылларга оннук пока бу пока оннук суох. Биһи кэллэхпитинэ оннук баар буолуоҕа. Эһи президент буоллахытына сүүрбэһи 22 сылга буолар буллахыт дии. Эһиги санааҕытыгар бу чэ быйыл эһиги кыайдыгыт киберспорду традиция курдук киллэрдигит, тугу эрэ өссө ити шефствоны киллэрдигит, репетиторство как вот этот вот киллэрдигит, сүүрбэ иккис сылга актуальнай буолан хаалыа дуо? Биһи оскуолабытын сүрбэ үһүс сылга бүтэрэбит. Онуоха дылы биһи уже тох экс-президент уонна экс-премьер-министр курдук сылдьабыт. Ону иһин биир биһи гимназиябыт аатыгар үллүүбүт. Биһи гимназиябытын таптыыбыт, биһи гимназиябыт сайдарыгар хайаатыбыт. Ол иһиттэн партиябыт сайдыы диэн ааттаах. Биһи бэйэбит эрэ туспутугар буотах, ЕГНГ туһугар хайыыбыт, үлэлиибит. Ону президент да буолбатах хайаатахпына иһин биир хайыыбыт. Көмөлөһөбүт, сайыннарабыт, барытыгар үчүгэйигэр тардынабыт. Өссө төгүл биһи программабытын Инстаграм страницаҕа сайтка көрөххүтүн сөп. Сөп, махтал. Маҥнайгы партияҕа сайдыы улахан махтал. Аны трибунаҕа ыҥырыллар иккис нүөмэрдээх Алгыс партия. Кандидаттар онус В класс үөрэнээччитэ Григорий Фьюри, онус Д класс үөрэнээччитэ Алексеева Анастасия. Добрый день, уважаемые жюри, кандидаты и члены партий. Меня зовут Григорьев Юрий, я ученик 10 В класса и я кандидат на пост президента нашей гимназии. А, я хотел бы сделать нашу гимназию лучше, ну, она хороша, но мне кажется, она может стать еще лучше, и чтобы наши гимназисты по-настоящему любили это место, ведь э, школа — это очень важное место для в жизни любого ребенка и практически второй дом. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччүлэр. Мин аатым Алексеева Настя, мин онус Д класс үөрэнээччитэбин. Мин ЕГН-га премьер-министргэр турдум. Тоҕо диэтэххэр, мин бу Юраҕа ынырык улахан амбициягын көрбүтүм. Онно киниэхэ туһа көмө буолуохпун баҕардым. Онно бэйэм көрөн туран эмиэ күүскэ мотивацияланан гимназиябыт тупсарыгар эмиэ үлэлиэхпин баҕардым. Теперь мы представим вам нашу программу. Профориентационные встречи, вот, они у нас и так проводятся, как бы, но хотелось бы сделать их более постоянными, то есть один или два раза в месяц, для того, чтобы ученики как бы более утверждались в своей профессии, может быть, подкрепляли свою мотивацию. Профориентационные встречи с какими-нибудь особыми личностями. Там, помню, когда как-то один раз к нам приезжал аж, аж Арсен Томский, например. И хотелось бы, чтобы, да, они были проводились чаще и намного больше, потому что иногда наш... И, ну, что это необходимо для наших детей, и чтобы они ну, как бы, да, утверждались в своей профессии. И, может быть, кто-то теряется, кто-то, может быть, сомневается в своей выборе и так далее. Вот, комната отдыха. Э, устроить, устроить комфортную зону для отдыха и прослушивания музыки на виниле. Вот. А, как я понял, у первой партии тоже самая идея, то есть, по-моему, то же самое место, но там именно наша фишка, идея наша в том, что ученики могут там, ну и учителя по желанию могут прослушивать музыку на виниловом проигрывателе, а пластинки как-нибудь я могу из своей, из своей коллекции, ну, коллекции моего покойного дяди отдать, и учителя, ученики или их родители могут тоже по желанию унести туда свою коллекцию пластинок тоже. Третье. Введение клубов по интересам, а, именно что помочь детям найти людей со схожими интересами, потому что я вижу, что в нашей гимназии очень много разносторонних детей, с, э, у которых есть схожие интересы, но они как бы не общаются особо, как бы, то есть, и вот клубы — это то, что могло бы их объединить там и развить их коммуникативные способности и вообще, в принципе, создать какую-нибудь хорошую компанию друзей и так далее. Э, ежегодное шоу талантов. Э, каждый год проводить шоу талантов с призом, чтобы дети могли проявить свои таланты. Вот, ну, вдруг у кого-то есть какие-нибудь хобби или увлечение или талант, но никак не может как-то проявить. И вот это шоу талантов, оно, я думаю, может действительно помочь детям их проявить и действительно мотивировать делать что-то. И для приза уже есть спонсор, поэтому я думаю, что все может пройти хорошо. Также хотелось бы возобновить раздельный сбор мусора. Вот, а, он раньше у нас в гимназии был, но его теперь нет, потому что дети, э, короче, кидали вообще без разницы, что, куда. Но наша идея в том, чтобы еще и проводить лекции для детей обязательные, чтобы они как бы понимали э, и постепенно адаптировались к этой новой системе для улучшения нашей э, экологии в нашей гимназии. Э, дебаты на тему Якутия в будущем. Дебаты вообще это очень интересная тема. И вот я бы хотел добавить дебаты, провести дебаты во время 27 апреля, во время столетия образования нашей республики. Потому что, ну, это очень интересная тема, на самом деле, Якутия в будущем, потому что, ну, весь мир вообще перевернулся с на голову, и э, мне кажется, было бы интересно послушать о том, как, что люди думают об этом. Также проект «Страницы истории» к 30-летию нашей гимназии, опять же, тоже в следующем году. А, вообще, вот видите, слева фотография, это дворец детства, очень старая фотография. А, дело в том, что наша гимназия изначально она была во дворце детства. Наверное, не все об этом знают. И под, к 30-летию гимназии хотелось бы сделать какую-нибудь не знаю, либо книгу или э, видеоформат какой-нибудь, где рассказывалась бы вся история нашей гимназии. Вот как раз э, я хожу на кружок видеомейкинга, и мы как раз сегодня, не, э, недавно снимали там один сюжет, э, проект, короче, который у нас заказала сама администрация гимназии, э, про музей нашей гимназии картин. И мы как раз сняли его и уже начинаем монтировать. И вот хотелось бы в следующем году также еще и, может быть, сделаем и по истории нашей гимназии к ее 30-летию. Ну вот, ладно. Выводы. В заключение стоит отметить, что все предложения необходимы гимна... для гимназии, так как актуальны, актуальны и исходят из интересов учеников и учителей, я считаю. Спасибо, свидания. Аны вопростаргытын ыйытабыт, күүтэбит. Үтүө күнүнэн. Юра, ну, программаҕытын сөбүлээтим. Да, үчүгэй баайдык иһиги столетие ЯССР и историю гимназиягин ылбыкытынан ото хадара били дьоһундаах үлэ курдук көстөр. Манна буллаҕына итини тон herгээтим. Уна тугу ыйытыахпын баҕарабын. Бу профориентация диэни иһи хайдах көрөҕүтүй? Онно итиннэ поподробнее. Профориентация, профориентационные встречи имеется в виду, вот нас же поделили на профили десятых, там, девятых классов тоже, по-моему, тоже поделили. И вот для, для каждого класса проводить эти самые мастер-классы, может быть, даже, и вот эти вот встречи профориентационные, это именно для того, чтобы они яснее видели то, кем они вообще, вообще собираются быть, то есть и свое будущее, свою профессию, как они представляют, в принципе, да, то есть есть некоторые дети, которые, например, перешли из одного класса в другой, например, то есть уже передумали. Вот. И вот для этого, я думаю, они нужны. Спасибо. Да. Именно то, что уже профессиялаах дьоннору, улахан дьоннору, предпринимательлэри игин ыҥыран именно с детьми, оҕолору кытта, гимназисттары кытта встречи. Например, ханнык эбит историко-юридический класстар игин кинэҕэ ханнык эмит адвокат игин киһини ханнык эмит инник өттүгэр дьоннору ыҥырталаан именно онус тохсус игин уже профильлэринэн арахсыбыт класстары кытта бииргэ инник встречалар оҥорон. Спасиболарын. А то уна итинне кыратык көннөрүү киллерех баарыбын. Ине со дворца детства буолбатах, да, бастакы здание Колосок. Тух? Колосок. Детский сад Колосок. Хорошо, спасибо. Бастакы здание Семена Данилова. Хорошо, будем знать. Общежитие. Да. Ону өссө маны историяны тон гимназия оҕолоро гимназия историятын билиэхтээхтэр. Ону бу маннык чөйбай проект кытын өссө дириҥэтэн үчүгэйдик оҕо барыта билэрин курдук гына оҥорон таһаарыаххыт диэн эрэнэбин. Өссө вопростар бааллар дуу? Раз, раз. Ульяна Ильинична социальный педагог. Мин былаана бу программаҕытыгар чөл олох спорт туһунан тугу да көрбөтүм, ону туох идеялардаахытый, туох саҥаны чөл олох туһугар киллэриэ этигитий? По здоровому образу жизни. А, у нас по, по, этому, по этой теме нет пунктов, потому что, ну, мы не думаем, что нужно что-то новое привнести, так как, ну, мне кажется, это, этого достаточно, что есть. Дьиҥэр некоторые не на постоянной основе, а именно как мероприятиялар, которые возникают по ходу учебы игин курдук, ону наһаа программаҕын киллэрбэт курдук, а так, конечно, баар буолаллар буоллаҕа дии. Ну, спортивные эстафеты игин курдук баар буолааччылар батта. Ону постоянно буолаллар, оны дальше эмиэ буолаллар буоллаҕа дии. Ыйытыахха сөп. Особые личности диэҥҥэ ким ыҥырарый ол личностары уонна ковид бириэмэтигэр атын дьоннору бу иннинээҕи ковид бачча страшный ситуация буола илигинэ ЕГНГ выпускниктара кэлэллэр этэ кэпсииллэр этэ бэйэлэрин туохтарын историяларын билигин ковид бириэмэтигэр хайдах дьоннору ыҥыраары гынаҕытый уонна ким ол дьоннору ыҥырар буоларый Либо по QR-коду, либо можно проводить встречи по Zoom и так далее. Ну и, соответственно, либо очно здесь, в актовом зале, с соответствующими требованиями до ковида. У нас биир вопрос баар, не против. Шоу талантов диэҥҥэ и так кэрэ куо баар, Дыгын оонньуулара бааллар, өссө туох саҥаны киллэрээри гынаҕытый шоу талантов? Не, именно шоу талантов вообще по любой теме, не только там пение или танцы, а вообще любая тема. И мне кажется, по любому направлению, в общем, да. Пример көрдөрүөххүтүн Пример, да. пример. Пример? Да, в вашем представлении это что за шоу должно быть? Например, бу гимназиябытыгар оҕолор наһаа талааннаахтар бары. Ону просто так олорбот гынан манна, например, выступлениялар ким эрэ ыллыыр, ким эрэ үҥкүлүүр, оннук маннык выступлениялар, фокусниктар бааллар буолуо баҕар. Ону барытын көрдөрөн, либо же жюрилар кыайааччылары талаллар, либо голосование буолуоҕун сөп, оҕолор бэйэлэрэ таллынар курдук. Онно, конечно же, стимул биэрэр приз, үчүгэй баайы приз буолуоҕа. Финансовый өттө хантан кэлэрий? Уже спонсорбыт баар. Борис Федорович? Меценат. Наш. Выпускник 2005 года нашей гимназии. Владислав Борисович. Комната отдыха под чью обязанность и ответственность будет? Это пока уже вопрос времени, потому что, ну, пока что ну, не сильно продумано, да, но мы планировали вообще какого-нибудь дежурного поставить, но, мне кажется, эта идея не очень сработает на самом деле. И, в общем, на доверие гимназистам нашим. Иккис нүөмэрдээх Алгыс партияҕа улахан махтал. Махтал оҕолор, аха. Киирэн олорон миэстэҕитигэр. Бэйэтин программатын сырдатыаҕа үһүс нүөмэрдээх Сомоҕо партия кандидаттар онус Б класс үөрэнээччилэрэ Сивцев Арылхан, Баишев Уруйдан. Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ, гимназистар уонна учууталлар. Мин аатым Сивцев Арылхан буолар, онус Б кылааһын үөрэнээччитэбин, президент поһугар туруннум. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Мин аатым Баишев Руйдан. Премьер-министр поһугар турдум. Онус Б класска үөрэнэбин. Биһиги партиябыт девиһа сомоҕолоһобут, сарсыҥҥыны салайсабыт диэн буолар. Үһүс нүөмэрдээх сомоҕо партия буолабыт. Так, бастаан этим этэ туох туһунан. Единая бальная система среди пятых одиннадцатых классов. Бастакы тохха, бастакы партия эппит курдук кинилэр эмиэ эппиттэрэ. Даҕаны биһиэнэ арый атын соҕус буолуо. Так. А, Так, бастыҥнан хайа паҕаста. Истерический смех диэн ааттанар. Так, аха, туох иккиһинэн этим этэ биһи оскуолабытыгар олус үчүгэй телестудиялаахпыт, үчүгэй оҕолордоохпут, руководителлаахпыт үчүгэй Анатолий Николаевич. Хас сыл аайы телестудия үлэлээн саҕалыыр, ону потом тоох бүтэн хаалар үлэлээн, тохтоон хаалар үлэлээн. Ону мин санаабар телестудия просто бэйэтэ толчога тиийбэт. Телестудияны мин бэйэм телестудияҕа үлэлиибин, руководитель буола ырпытым, өр дьабын. Үлэлиибин телестудия. Мин этиэхпин хөп. Телестудия оҕолоро олус үчүгэйдэр уонна мотивациялаахтар уонна кыахтаахтар. Бу онтон кэлэр туохпут снабжение уборной диэн буолар. Иннэ биһи табаарыстарбыттан ыйыппыппыт оскуолаҕа туох тугу баҕараҕытый диэн. Иннэ бары ити мыыла антисептик, туалетнай кумааҕы диэбиттэрэ ол иһин киллэрбиппит. Уонна элбэх оҕо ити ырыа баара дии. Урут 5 мүнүүтэ уруок баарын ырыата хаачча. Песня гимназистов. Ол ону баҕараллар этэ бары. Следующий слайд. А? Ага. Биһиэсэ общественный тохтахпыт, суруктаахпыт. Так, бастакынан этиэхпин сөп туох биһи онно женский туалет иккис этааһыгар контейнердар бааллар по раздельному мусору механаабар итини уже туттуохха наада ыраатта ага как надо было использовать извините Так, сбор пластика, батареек и другое вторсырье на переработку. Угу. Никаких вопросов нет. Онна самый главный общественный цель бит тоох уголок для благотворительности. То есть биир эмэ тоҕо бээтин эргэ таҥаһын, кычаҕыт таҥаһын урон ньуурдарын үчүгэй состояниелаах буоллаҕына урон хөп тоохха маннык уголокка ханна эбит кыйыахпыт толкуйдаан уруохпут миэстэ булуохпутун хөп Ол уголокка уруохпут уонна биир эмит наадалаах дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ылыахтарын сөптөр. Следующий слайд. Цели для учителей и гимназистов. Бастакынан появление зоны отдыха для обучающихся. Есть встречи с успешными известными персонами. О, иккис туһунан встреча с успешными известными персонами диэн этиэхпин сөп. Элбэх оҕолор биһи оскуолабытыгар, гимназиябытыгар бээлэрэ туох эмит бээл тохтаахтар, идэлээхтэр. Ким, ким эрэ музыканан дьарыктанар, ким эрэ ыллыыр, ким эрэ үҥкүлүүр, ким эрэ уруһуйдуур. Ону мин санаабар биир эмит биллиилээх инник дьоннору ыҥыран мастер-класс туох эмит бээлэрин остуоруйаларын туһунан кэпсиэхтэрин өптөр хайдах инник биллиилээх киһи буолбуттарынан. Мин санаабар ити оҕолорбутугар олус үчүгэй буолуо. Туох Оттон аһа үсүһүнэн этиэхпин сөп туох остолобуой тоҕун сыанатын кыратык түһэрсии аһа аһа ото Отон ыарахан аһа сразу өйдөөтүбүт. Биһи онно Спортивные секции для учеников, футбол, баскетбол. Иннигиллэриэхпитин баҕарабыт. Фестиваль музыки и кино, возвращение дискотек, вечерние кавер-мероприятия, товарищеские матчи с другими школами, футбол иҥ курдук иннэ атын оскуола оҕолоро эмиэ баҕараллар этэ табаарыстарбыт футбол, баскетбол ЕГНГ хамаандатын кытта киирсэллэрин. Так, тох комментируйдум это биир бастакы партия тохтарын программаларын насчет э, турниров среди э, турниров внутри школы киберспортка диэн механавар ол э, очно гынар дьикте бай потому что тоох икки класс диэтилэр компьютердаах ону ол компьютердар тохтара характеристикалара системный тохтара олус мөлтөхтөр олу механавар лучше. Тоох бээлэрэ дьиэлиттэн так даже лучше будет. Ону если не знали хэп биһи оҕолорбут тоохха респуб... э, среди города иккис место ылбыттара, если что, киберспортка, если вы не знали. Ага. Это и дашь. Так. Полка для обмена книг. А, хаста школ... Иннэ аллара полка оҥорон баран үөрэнээччилэр ааҕан бүтэрбит кинигэлэрин кэлэн атыстаһыахтарын сөп. Уонна День именинника. Иннэ төрөөбүт күннээх оҕолорго туох эрэ. Туох босхо обед инньэ бу курдук. Болҕомтоҕо иһин махтал. Үһүс нүөмэрдээх Сомоҕо партия ыйытыылары күүтэбит. Аха, махтал Арылхан Оноруйдаан. Үтүө күнүнэн. Үтүө Үтүө күнүнэн күндү оҕолор. Миэхэ буоллаҕына маннык ыйытыылаахпын. Так, ханнык этэй? Аха. Единая бальная система диэн ити бастакыттан арыый атыннаах диэтигитчи. Туох атыннааҕай? А. То мен а так тоох үөрет Биһи үлэлэтэрбит атын буолуо. Туохпут деген? Серьезно, серьезно. Атын болар. Арый атыннык үлэлэтиэхпит. Ити бальнай системаны. Биһигини ити тугу атын Россия оскуолаларыттан көрөн үөрэтэ сылдьабыт билигин. Уонна хитэри хаамай үчүгэйи була илик курдук санана сылдьабыт. Ону буллахпытына, ону үтүктэн. Эп, махтал. Онто дальше цели диэни таһар эрэ. Александр Кузьмич. Хайаатым мин? Манна буоллаҕына туох диэн этэй? Өссө дальше. Ага, цели для учителей и гимназистов диэҥҥэ ага, изменение цен в столовой диэн. Хайдах аньыллары таҕатый спонсордыгыт хайыыт? Билигин оскуола столовайын ханата чэһин эттэхэ ынырык ыарахан ханалаах диэханыыбыт бары. Манна оҕолор эмиэ диэханыыллара оло. Атын оскуолалары ыйыппыккыт туоҕула? Хаска аһыылларын? Ону чэпчэки что ли? Ханнык школаҕа холобур? Былырыҥҥы сыана үчүгэй этэ. Былырыын диэн буллаа дии оҕолор. Онтон билигин котлет уонна рис ыллаха уже биир мөһөөхтөн тахсар диye. Хорох оҕолор бюджеттері биир мөһөөх. Оччо кинилэр рис эрэһииллэр диye. Туох да күлүүтэ оҕолор. Онто иһи дьиэҕитигэр ханан толкуйдаан көрүнэ дьоҥҥутуттан ыйытын ээ. Котлет уонна рис хайдах мөһөөхтөн таххы оҕой? Кэһэп ону то хайдах ыаратаҕытый? Ээ чэпчитэҕитий? Билигин сыана ыараан турарын бары билэҕит. Өссө остолобуой сыаната дьахай чэпчэкитик турар. Второй школа гена ыйытаарын эрэ хаһай. Сөпчэ итинник дальше бардыбыт. А, уонна тугу этээри гыммытым ити бары киберспорт диэҥҥэ кабинеттарбын мөлтөхтөр диигитти. Быйыл буоллаҕына биһи хайатыбыппыт Александр Кузьмич кэлэн баһаран биэрэрэ икки кабинеты. Здраволорун. Төгүннэ. Мен ити насчет киберспорта этиэм дии. Быйыл буоллаҕына эссе закупка буолбута, хаҥа кабинекка, хаҥа учуутал кабинети Яков Яковлевичка киниэхэ хабыччаҥа компьютердэр ылыллыбыттара. Конечно, онно өссө эбии видеокарта ылыахха наада буолан тахсар. Пока туохпут онтуобут пока кыайан көрүллүбэккэ сылдьар, онно оҕолор өттүлэриттэн эмиэ дьигинэн оскуола өттүттэн эмиэ бары көмөлөөн ол видеокарталары ылыахха эбэтэ буолуо дии. Оччоҕуна компьютердарбыт уже олох бэлэм буолаллар киберспортка. 303 кабинекка Петр Петрович компьютердара эмиэ олох үчүгэй состояниелаах тураллар. Барыларыгар видеокарта бар игровой. Эп, онон гимназияҕа манна бастаан тэрийэн көрүөххүтүн наада. Онтон олох табыллыбат буоллаҕына проблеманы быһаарарга. Эп, ити Ити бар ол насчет тох компьютеров. Ити тохтары компьютер обновили в этом году, да? Да, бу быһылга. А если не секрет, тоха 303-га ханык турарый? 303-га боллаҕына О, просто икки сыл инаннара түгэр просто процессор эрэ баар этэ. 33-га уларыйбатаҕа. 2019 сыллаахха уларыйбытынан, онно икки сыл киберспорт күрэҕэ буолбута дии. Онно улахан проблема көстүбэтэҕэ. Онну быйыл да оннук буолуо дии саныыбын. Улаханнык ол наар оонньуур хора Dota 2, либо Counter-Strike, онно улахан физика уларыйбатаҕа буолуо дии саныыбын. Хорошо. Аха. Интернеппыт эмиэ арыый үрдээбитэ 19 сылтан. Билигин ол аһаҕана 6 мегабит в секунду, билигин 10 мегабит в секунду. Ол иһин интернет иһин олох үчүгэй буолуохтаах. Махтал. Өссө вопрос бар дуу? Ага, уолаттар, пожалуйста, юбилейга юбилей юбилей кэлэрди, кэлэр сылбытыгар бары билэҕит. Ыытыытыгар туох хати бар эйиэхэ? Тугу тэрийиэххит этэй? Так, мин ханаабар отут тыл юбилейгар выпускниктарын ырыахха сөп. Онно ол выпускниктар бэйэлэрин оскуола кэмнэрин кэпсиэхтэрин сөптөр. Баар биримит үөрэнээччигэ интэриэһини булуо дии саныыбын. Ону ближе к этому времени если туохпут тиийэ буолла идеяларбыт иин. Фестиваль музыки и кино хайдах көрөҕүтүй? Анаалый. Тох социальный дистанциялары тутуһан, маска кэтэн, манна хаһан эрэ хаҥа дьылга мультик көрбүппүт дии. Оннук иин курдук. Анна Ха, анна партия батах этэ. Партия батах этэ. Даниил микрофон көдьүллэр. Фестиваля оҕолорго, үлэһиттэргэ тэрийэбит. Иһиллэн. Туалетной бумаги антисептики диэбиккит. Урут тохторго эмиэ хайыһа таабыттара табыллыбатаҕа аан бастаан баскын делэҕэ бар буолуо. А дальше хайда хаярыгнаҕыт онно спонсоры, деньги, как это вообще будете? Потому что урут табыллыбатаҕа эһиэхэ билин хайдах табыллыаҕай? Итини биһи, например, туалетнай кумааҕыны хэп класстарга үөрэнэр класстарга ууруохпут диэн буолла. Нэдиэлэҕэ иккитэ гин, например, спонсор тох Спонсор биһиги Уруйдаанныын оскуолаҕа маҕаһыын арыйбыппыт дии. Онтон уон быраһыммыт оскуолаҕа барыахтаах ол хаччынан. Бэйэҕит хач... Алло. Дьигинэн ити вопроска бэлэмнэммитим. Ити Анатолий Николаевичтан ыйыппытым дьигинэн. Чаһа паннык тем буоллун. Туохут вот туох эрэ дискотеки и так далее хөп үчүгэй, но үөрэхпин тупсарар туһара туохтаахытый? Туохут таһуох дьоннукайга? Бальная система. Отон дукайгыт бастакылар же кэннэрин курдук буоллун ча. Ондукайгыт эмиэ уратыта хоччу туга да хоох. Адына өссө тугу хайаарыҥ наҕаны үөрэхпит тупсарыгар дылы. Гимназистар курдук иһэ тахсарбыт кытаҕары. Бастакыларга кураторство, наставничество диэн элбэх, шефство и так далее элбэх. Эһиэхэ туох баарый? Ну, бэйэн үөрэххин бэйэн хайыр буоллаҕын дии. Сутар буоллаххын. А так? Ну, тугу тугу мүт эбиэхпит буолла. Тугу эмитчен хөп. То есть билиҥҥи булаҥҥытар пока что суох. Оны бэйэҕит туохутин бэйэ ну бэйэбитер көмөлөһүү сплоченность эмиэ баар диэн атын туохтар эттилэр. Эһи киҥитер суох тем болар долата билигин. Билиҥҥи түмүккэ хоох тем болар эһиэхэ. У вас развлечение эгин диэн баар өһөп үчүгэй. Но үөрэхи кэнигэр хоохондук айгыт бальная эрэ диэн баар буолла пока что. Ну, учтем все минусы и плюсы, уонна хайахпыт потолкуйдуохпут до конца. Главное стараться пробовать. Бальная система диэҥтин баһыс көрдөрөҕүт онно тохтоох атыыччы баскы тохтор. Туристический слет. Это откуда, как, в вашем понимании, кэпсээҥҥит? Туристический слот слеттен биир кыйбыт кылаас ханнара аҕыйах күҥҥэ айылҕаҕа сынньанан кэлэр поход курдук. Как, деньги и так далее. Подробнее, пожалуйста. Иннэ оскуола өйүө диэн эрэнэбит. Барыта оскуолаҕа буолаата эмиэ. Үөрэхпитигэр бэйэбит, оскуолаҕа бартар бэйэбит. Эһи тугу хайааргынаҕытый? Хөп, чэ, пока пекит суох. Мен вопростарым бүттэ. Үһүс партияҕа, сомоҕо партияҕа. Ой, биир вопрос баалар дуу? Ага. Ити баскетбол, футбол диэбиккит ититтэн баар. Хөп, или хуох бололоннор атын спорттар бааллар. Ити таһынан ити чол олоххо эһиги туох идеялары киллэриэ этигитий? Эмиэ тиэппиттэрин курдук развлечение өттө бар. Онтон чөл олох үттэ хуох курдук. Оны та бэйэҕит билэргит курдук билигин ти электроннай табах иһин күөдьүйэн турар по городу. Оны кытта үлэлэһиигэ бэйэҕит туох идеялардааххытый? Оҕолору хайдах ити тематтан атын сиргэ тардыахха сөбүй? Биһиэхэ футбол уонна баскетбол спортивнай секциялар баар оҥоруохпутун баҕарабыт уонна онно турнирдары оскуола иһинэн элбэтиэхпитин эмиэ баҕарабыт. Бүттэ вопроспут. Үһүс партияҕа махтал. Үһүс нүөмэрдээх Сомоҕо партия улахан махтал. Аны билигин бэйэтин программатын көмүскүөҕэ төрдүс нүөмэрдээх Сарел партия кандидаттар онус Д класс үөрэнээччитэ Иванова Алиса, онус Г класс үөрэнээччитэ Федорова Лилия. Презентация. В общем, добрый день. Меня зовут Иванова Алиса, и я ученица 10 Д класса. Я, э, я баллотируюсь на пост президента, получается. И у меня есть подруга Федорова Лилия, которая учится в 10 Г классе, и она сегодня отсутствует, потому что 10 Г класс перешел на ДО. Она баллотируется на пост премьер-министра. Мы в целом с Лилей учились бок о бок в гимназии с первого класса. И для нас вот в целом ЕГНГА ассоциируется э, с чем-то комфортным и с чем-то вроде дома. И вот и мы в целом хотим, чтобы другие, другим ученикам, ну, то есть гимназия ассоциировалась так же, как и нам, получается. И признаюсь честно, на самом деле я немного волнуюсь, потому что я вообще в целом первый раз так выступаю э, перед таким большим количеством людей и вот перед таким ответственным делом получается. И вот. Почему мы назвали нашу партию именно СРЛ? СРЛ вообще это в целом, получается, отблески сияния, но и это, получается, рассвет и восход. И для нас же это начало чего-то нового, то есть, получается, это начало рассвета. Вот. Вообще, в целом, наша цель и задачи нашей партии заключается в том, что мы хотим принести еще больше комфорта всем, то есть учителям, ученикам и школьному персоналу. И в целом, да. И комфорт заключается в многих пунктах, и самый главный пункт – это дисциплина. И многие могут подумать, что... Причем тут вообще дисциплина? Потому что многие ученики могут подумать, что дисциплина — это что-то такое строгое, что-то серьезное, и иногда даже что-то скучное, но на самом деле дисциплина, она очень тесно связана с комфортом, потому что если ты знаешь, что другие люди соблюдают дисциплину, и то, что ты соблюдаешь дисциплину, значит, ты знаешь, что никто даже не подумает о том, чтобы пересечь твои личные границы и ограничить как-то твои права. И в целом, в чем выражается вот наша дисциплина школьная? Что мы хотим вот чего-то нового привнести или возобновить что-то старое, получается? Мы хотим внести еженедельный список проверяющих учеников, которые будут проверять уборные. То есть они нужны, потому что, несмотря на то, какая бы наша школа ни была дисциплинированной, в целом найдутся люди, которые подумают, что они могут пересечь эти правила. И в целом вот эти ученики, которые будут проверять в целом уборные, они будут пресекать вот это поведение, которое никак не уместно с поведением гимназиста. Мы еще хотим, ну вот, как я говорила, все хорошее, это ну, забытое старое, на самом деле это не говорила, но да. Мы хотим добавить дежурный класс, как, допустим, до пандемии. То есть, типа, вот у нас сейчас такие перемены. Допустим, я учусь в 10 классе, да, я, у нас перемена длинная, начинается 9.25, и у нас в целом в столовой кушают только 10 классы. И мы могли бы просто, допустим, раз в неделю один ответственный класс, ну, короче, как раньше, да, будет отвечать за дежурство в столовой. То есть они будут, ну, они будут следить за расстоянием между учениками, за целым, как заходит класс, там классы, коллективы, люди, чтобы они держали расстояние между собой и чтобы в целом, то есть ковид не распространялся из-за этого. И они в целом могут помогать работникам столовой. Так. Вообще, в целом, мы хотим внести в гимназию культуру убирания за собой, ведь там, где чисто, там на самом деле все убираются за собой. И поэтому мы хотим внести еженедельные субботники для всех классов. То есть в субботу вы заканчиваете учиться и просто собираетесь вместе с, дружно с классом и протираете доску, подметаете полы, может быть, и протираете столы и так далее и тому подобное. И это в целом сплачивает класс как коллектив, и это плюс помогает иногда школьному персоналу, который ухаживает за классами. И вообще в целом, одна из наших проблем в гимназии, ну, бытовых проблем, это потерянные вещи, получается. И мы хотим, вот, потерянные вещи, они теряются в гардеробе или в раздевалке. И мы хотим сделать список, допустим, от ответственных за это учеников или ответственных за это классов, которые будут разбирать старые потерянные вещи. Они будут это фотографировать в специальный Инстаграм потерянных вещей. И, в общем-то, если вы, допустим, к примеру, потеряли свою сменную обувь или что-то такого, вы всегда можете зайти в этот Инстаграм и посмотреть, типа, нашли ли мою одежду или нет. То есть очень удобно. То есть вы можете даже не подходить заранее к гардеробщицам, не беспокоить их лишний раз, просто посмотреть в Инстаграме и потом обратиться к ответственным за это ребятам, типа, вот где моя вещь, типа, вот. И вообще в целом мы хотим сделать тест, предварительно обговорив это со специалистами по симптомам ковид. То есть, если вы подозреваете, что у вас есть некоторые симптомы, вы проходите этот тест, который мы специально сделаем. И если вы, если вы наберете определенное количество баллов, вы должны отправиться в медпункт, в котором сотрудник медпункта вынесет вердикт о том, действительно ли вы, с вами, с вашим здоровьем что-то не то, и вам надо отправляться домой, либо вы просто, может быть, иногда накручиваете или переживаете из-за контрольных, типа такого. Вот. И вот таким образом мы можем сократить случаи заражения ковид в ЕГНГ. Ладно. Ага. Что мы хотим внести в учебную систему? Учебная система, мы хотим, в общем-то, бальную систему, извините, мы передумали вносить, так что да. А так мы хотим внести зачетные книжки и зачеты среди 10-11 классов. 10-11 классы, это, они... По идее, они будущие студенты. И в университетах, вообще всех университетах есть зачетная система. И мы хотим внести эту зачетную систему в нашу школу среди 10 11 классов, просто чтобы будущие студенты смогли адаптироваться к зачетной системе э, и чтобы они, в общем-то, смогли быстро адаптироваться в университете. Вот. В общем, ладно, я случайно нажала что-то не то. Я расскажу, наверное, без презентации. Если можно, можете, пожалуйста, включить заново. Извините, пожалуйста. Так вот, а, экология, как и рассказывала про это вторая партия и, скорее всего, остальные первые, первая и третья партия, партия. Вот. А, я сейчас включу слайд. Ага. Мы хотим провести неделю экологии, в которой, э, как вы помните, несколько лет назад э, в женском туалете стояли ящики. Вообще в целом в нашей гимназии стояли ящики по сортировке мусора. И они не пользовались успехом только потому, что многие из нас даже не знали, почему нам это нужно, как сортировать правильно и вообще зачем, да. И это очень похоже на то, что хочет нести вторая партия. А, мы но мы сделаем как неделю психологии, только неделю экологии. Там будет, э, в этой неделе экологии будут рассказываться про в целом, как правильно сортировать мусор и как, как вообще делать э, как обстоят дела с окружающей нашей природой. И это просветить людей в том, что вот в целом почему важно э, убирать за собой и в целом типа заботиться об окружающих людей, не об окружающих людей, а об окружении своем, окружающей природе. Вот. Досуг. Досуг – это тоже немаловажная немаловажная составляющая комфорта. И мы хотим вновь добавить стенгазету, которая была когда-то в гимназии. То есть там будут писаться последние новости в гимназии. К примеру, какой-то олимпиадник из нашей гимназии занял какое-то призовое место или что-то вроде такого. Или там выпускник нашей гимназии сделал какой-то новый проект. Вот. И тематические плакаты. Тематические плакаты вообще в целом важны, чтобы творческие ученики могли проявлять свою инициативу в творческом смысле. И чтобы руководить этими творческими тематическими плакатами, будут, э, будет сделана группа заинтересованных в, этим ученик, в этом учеников, которые будут выбирать тему, которые будут э, согласовывать с администрацией, выбирать, где повесить тематические плакаты, и вообще в целом все согласовывать с администрацией, выбирать новые темы. И в целом, типа, э, это... И в конце, допустим, срока сдачи тематических плакатов будут, будет объявлен победитель, и может быть, будут призы, но, скорее всего, просто будет победитель, и о нем будут говорить, типа, о, круто, этот человек очень хорошо нарисовал эту картину и хорошо отобразил вот проблему этой темы, допустим. А, мы, в общем-то, еще хотим добавить новую рубрику в подкасты в телестудии гимназии. То есть, а, как будут работать, как будут работать эти подкасты? То есть, два ученика, основных ведущих, которые умеют хорошо вести диалог, конструктивный диалог, будет приглашаться специальный гость. Ученик, учитель или э, работающий в гимназии, получается. И они будут рассказывать немаловажные темы про ту же экологию и почему, допустим, важно сортировать мусор. И в целом это будет все выкладываться в Инстаграм и в Ютуб. И я надеюсь, мы со стилей студией вот, нормально посотрудничаем, хорошо посотрудничаем. Вот. Спасибо за внимание. Төрдүс нүөмэрдээх Сарел партияҕа ыйытыылары күүтэбит. Спасибо большое за выступление, Алиса. Можно мне задать такой вопрос? В характеристике у тебя указано, что ты хочешь стать психологом в будущем. Да. Какая у нас психологическая обстановка в гимназии в этом учебном году? Можете охарактеризовать, охарактеризовать на пару слов, коротко? В общем, я заметила, что в нашей гимназии из-за того, что ну, из-за условий ковида а, дети в целом перестали э, как бы собираться и сотрудничать в, для, допустим, для всяких там... Мероприятий. И как бы вот, и вот если эти меры ковид продолжатся, и нам, нам надо будет продолжать соблюдать эти меры тоже, то в целом гимназисты вырастут такие, которые не привыкли работать в команде, не привыкли работать классом, не привыкли выступать на сцене и делать что-то творческое или проявлять какую-то инициативу. Вот. И, но в целом я думаю, что если вот мы будем нормально с этим бороться, то есть с ковидом, и мы сможем нормально сделать всякие мероприятия, то в целом психологическое состояние, не то что состояние, вообще в целом настроение будет получше, потому что как бы будет больше досуга для гимназистов. Еще вопрос? Үтүө күнүнэн, Алиса. Да, миэхэ маннык ыйытыылаахпын. Бу учебная система диэҥҥэ зачетнай книжкалары 10-11 киллэрэбит диэн тинди. Да. Ну, это хорошая идея, да? Онно өссө атын класстарга үөрэх өттүтүгэр тугу хайыннарын ити? Үөрэхтэригэр үөрэх качествота тупсарыгар Атын класстарга, кроме десятых, одиннадцатых, да? А, вообще, в целом, а, мы, как и другие партии, хотели давать бальную систему. Ведь бальная система, по идее, должна порождать конкуренцию. Здоровую конкуренцию, которая улучшит вообще в целом а, уч... качество учебы других учеников, получается. Но в этом-то и проблема, то, что мы не знаем, как стимулировать, как вообще в целом ставить учеников так, чтобы они хотели побеждать. Вот мы не знаем, что сделать вот такой вот, типа, главным призом или что-то такого, потому что для этого надо все искать э, спонсоров. Ага. Просто э, мне в целом рассказывать вот такую вот большую большую программу на русском удобнее, потому что если я буду говорить на якутском, а я на якутском говорю менее увереннее, чем на русском, то это будет слышаться не очень приятно. Өссө вопростар бааллар дуу? Ити гардеробнай туһунан үчүгэй баҕайытык эттин, кырдьык оҕолор малларын буккуйсаллар. Ну, не то, что теряется, вот именно другие вещи берут, да. потому что все вещи похожи, особенно зимние. И вот если вот ребенок начальных классов потеряет, да, например, свои теплые ватники, вот во второй смене где-то вечером, вот у вас какие-то волонтеры будут, да, или как? Или они на следующий день как-то будут помогать? Или они будут просто фотографировать и Инстаграм буолаллар, каких у них функции будут? В целом в гардеробе, как я говорила, будет выделено, типа, не то, что выделено, будут выбраны ответственны за это люди, вот за как бы за сортировку потерянных вещей, допустим. И они могут быть ответственны за то, чтобы помогать, допустим, найти те же вещи, которые потеряли начальный класс или средний класс, или, или даже старший класс, почему бы и нет. То есть это получается взаимопомощь, то есть просто, не то что взаимопомощь, просто помощь другим, которые попали в беде. Өссө вопростар? Ты сказала, что хочешь внести дисциплину в наш ЕГНГ, и сказала, что хочешь дежурство и ребят, которые будут следить за тем, кто зашел в класс. Что ты заговорила? Можно, пожалуйста? Да, я сейчас перелистну, попробую, по крайней мере. Um, сейчас. Вот. Угу. Дисциплина школьная. А кто будет этим заниматься вместо учебы и не будет ли это как раз-таки мешать дисциплине? Так, хорошо. Хороший вопрос. А, дисциплина. А, в целом у нас есть несколько пунктов. Допустим, уборную. Кто будет проверять во время уборных, допустим? Мы будем выбирать ответственных за это людей, которые будут заходить, допустим, если я 10 класс, то у меня такая же примерно, что и у 10 класс. Я выберу, допустим, одного-двух уч двух учеников, которые будут заходить в туалет, типа, каждую перемену или, типа, через перемену, вот, то есть, или по две пары, которые будут, допустим, на одной перемене заходить и чередоваться с другими ребятами. То есть это совсем, на самом деле, недолгое дело, просто по дороге, допустим, зайти в туалет и посмотреть, что вообще там происходит. Вот. Хорошо. Можно еще один вопрос? Угу. Ты говорила про внесение стенгазеты, которая была, но она э, потеряла актуальность или не знаю, почему угу. она ушла. Угу. А, будет ли она чем-то отличаться? Например, у ЕГНГ есть очень хороший информативный а, аккаунт в, в Инстаграме, где как раз-таки э, посты делаются, э, все мероприятия, э, что-то будет новое в, в стенгазете или будет то же самое, что и в Инстаграм-аккаунте? А, вообще мы в целом а, начали думать с Лилией о том, почему мы хотим стать президентами, просто потому что мы хотели внести новую рубрику типа комиксы. То есть мы хотели создать какой-нибудь инстаграм-аккаунт, в котором будем просить ребят написать какую-нибудь историю из ЕГНГ или что-то такого. И вот Лилия бы и мы с Лилией смогли бы, могли бы рисовать комиксы по этим историям. И вот, допустим, истории бы могли набирать голоса и так далее и тому подобное. Мы можем это внести. А можем просто делать такую же версию газеты, потому что в наше время важно иногда отвлекаться от телефона и просто смотреть на что-то физическое, которое вот на руках или на стене. И мы можем, мы, мы в принципе принимаем как бы предложения других людей. Они могут при, предложить что-нибудь очень интересное, о котором мы раньше не догадывались, и можем внести в эту стенгазету что-то новое, что-то актуальное получается. А кто будет редактировать газеты? Желающие это ученики. Могу я редактировать, в принципе. А, а вы не будете уставать, типа, рисовать все время? Рисовать все время мы будем раз в две недели, то есть мы не будем уставать. Вопростар бааллар дуу? Ыйытыылар бүттүлэр быһыылаах, махтал Алиса. Төрдүс нөмердээх Сарыал партия улахан махтал. Күндү гимназистар, учууталлар. Кандидаттар тылларын өстөрүн, санааларын, туох былааннарыктарын иһиттигит. Биһиги гимназиябыт инники түһэ. Бэйбититтэн тутулуктанарын өйдөөн хас биирдии киһи туора туран хаалбакка быйылгы президент быыбарыгар көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Манан биһиги гимназия инниктэбит диэн кандидаттар программаларын көмүскүүр түмһэхтэрэ түмүктэнэр. Чэйиҥ эрэ, булаары турар инники тургутууларга ситиһиилэри баҕаран туран кандидаттарбытын ытыс тыаһынан сценаттан атаарыаҕыҥ! Көрсүөххэ диэри!